mienh muoz-doic nduov laengz zingh duqv nduov. Ih hnoi daaih ceng Tin-Hungh yiem naaiv nyei yietc zungv mienh muoz-doic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Gaax daaih mbuo gaux longc oc. Mbuo buatc nduov, cuotv baac maiv jiex hnangv, daaih hatv mienh muoz-doic nyei biauv beu jiex norm mi'aqv. Naaiv deix ndaangc lamh bun haic, naaiv deix se zuov jienv zorng-mbienc zipv maaih. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac oix gorngv taux bun mienh muoz-doic gorngv en, njoux en fai zingh en, Tin-Hungh nyei en. Hnangv jangx mbuo heuc wuov, maaiz baaux diuh zung dorh nzung baaux wuov, zoix hlo nyei en wuov. Janx-Taiv waac gorngv heuc wuov พระกรุณาธิคุณ. Janx-Taiv waac zorqv jienv mingh, kangv gorngv nyungc waac zorqv. En mbuo buatc norm fangx naaiv se wuov, mv nyungc en naaiv, dongh mv nyungc naaiv mv zeiz en, mbuo gorngv heuc oix fim nyei zingh nyeic. Mbuo oix haaix dauh bun haaix dauh mv nyungc zingh nyeic naaiv. Hnangv yie mv oix, yie yaac mv bun. Yie hnamv haaix dauh, yie cingx bun wuov dauh. Mv nyungc naaiv mbuo oix fim nyei zingh nyeic. Mbuo beu daaih hnyangx taux mv naaiv Christmas fatv, New Year fatv, caux wuov mbuo nyei birthday fatv, ninh bun naaiv nyungc naaiv gorngv oix fim zingh nyeic, mbuo oix daaih bun. Mv nyungc naaiv mbuo gorngv wuov, saaix duqv daaih nyei zingh nyeic, championship nyei reward. Mbuo mingh kaengx qiux mborqv mueiv duqv daaih แชมป์โลก, houx hlaang sai jienv, mbuo mv haih daaih mbuo sai mv baac mbuo gapv mingh mangc mbuo an jienv biauv. Fai mbuo mingh kaengx qiux, kaengx guaaih nzangv, kaengx ziouh wuom hnangv mv baac ถ้วยทอง, mbuo duqv daaih รางวัลแห่งการแข่งขัน nyei jauv mbuo duqv daaih, naaiv ndoh saaix duqv nyei jauv. Mv nyungc naaiv คนนายร้อยนายสิบ nyei buonv gorngv, kauv daaih nyei mbuo zuqc mingh hoqc daaih, hoqc mv baac zeiz bietv mborqv jaax bietv daaih nyei sic. Naaiv mbuo dauh naaiv คนนายพัน naaiv dauh nyei mbuo gorngv naaiv, kauv daaih nyei zingh nyeic, promotion reward naaiv mbuo hoqc hlang jienv mingh duqv, hlang jienv mingh hec, camv jienv mingh. Hnangv mbuo gorngv jatv gorngv wuov, naaiv guonc bung naaiv lungh muonz ganh cau nyei mangc, mv baac maaih heix camv, naaiv gunv camv haic, mbuo zorqv deix liuz heix naaiv dauh nyei daaih zuqc, se gorngv jatv. Naaiv se wuov kauv daaih nyei zingh nyeic. Nyungc naaiv gong-zingh. Mbuo nyungc ndorm mbuo mingh mborqv mbatv taekv nangc bieqc mingh, yie mbuo mborqv taekv cuotv daaih hienx mong lengh deix, zoux gong bietv daaih yie gong-zingh. Naaiv jiu jun jaiv, jiu jun miev wetv daaih bietv daaih, daaih mbom nzuih tengx ninh nduov buov zoux nzuih daaih nzauc bietv daaih nyei zingh nyeic, nyei wuov gong-zingh. Nyungc naaiv meih zoux mingh sa duqv naaiv gong-zingh bietv daaih nyei sic. Yiem naaic ga'mienh muoz-doic, maaih haaix dauh duqv zipv jiex nduov zingh nyeic fai nduov lungc baav ga'naaiv, longc jienv jiex mbuo maengc, mbuo za'naaic baeqc duqv hnangv. Maiv zuqc bietv, maiv zuqc duqv nyungc, mbuo yiem mbuo maengc daaih zueiz jienv naaiv, mbuo hnamv daaih mbuo haaix dauh duqv, haaix dauh hiuv zieqv duqv gorngv mbuo duqv mv norm zingh nyeic wuov, mv norm nduov duqv daaih longx nyei ga'naaiv, yiem mbuo maengc jienv longc jiex, longx jiex, longc jienv jiex. Mbuo haaix dauh duqv zipv jiex aqv? Sung buix mangc gaax. Wuov jiex, jiex gorngv duqv zipv jiex. Tin-Hungh ziangh maengc, gu'nguaaz, Tin-Hungh nyei en, laengz zingh. Longc jienv yietc dauh dauh ninh duqv zipv norm en, dauh ninh duqv zipv norm zingh nyeic. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv duqv zipv norm zingh nyeic naaiv, mbuo yaac benx jaa-daic mi'aqv. Mbuo duqv zipv zingh nyeic se tauv qiex nyei jauv, oxygen tauv qiex. Naaiv mbuo haaix dauh maaiz jiex oxygen tauv qiex nyei fai mbuo nyei naaiv? Mbuo yaac mv maaiz jiex. Ei duqv mbuo maaiz hnangv gorngv 1 นาที naaic mbuo bun yietc ndaangc benx nyeic mv baac ih zanc mbuo qiemx zaeqv mv zanc sic mbuo daaih mbuo ndortv nyei maa yungz yie ndortv ndau heix zanc, yie qiemx heix zanc norm ziouc naaiv. Bun daaih hnangv gorngv yie jaav maaiz qiex tauv naaic, yie 1 นาที 1 second naaic, 1 วินาที naaic, bun wuov hnangv benx nyeic mv baac mbuo jaav mv njiec qiemx mv zaeqv nyei. Mbuo baeqc baeqc duqv daaih mbuo mv zuqc maaiz mv zeiz. Mv gunv mbuo faaux zuqc jiex mbong gunv njaih mbuo yaac mv zuqc maaiz qiex tauv, njiec taux ยุโรป mingh baac biauv mbuo yaac mv zuqc maaiz qiex tauv, yiem jienv biauv yie mbuo mv zuqc maaiz qiex tauv. Baeqc baeqc duqv naaiv yietc norm zingh nyeic. Biei nyungc buoqc zaangc, mbuo gorngv taux biei nyungc buoqc zaangc njaaux nyei jauv gorngv taux gorngv, biei nyungc buoqc zaangc, wuov ninh gorngv njaaux nyei muoz-louc, ninh gorngv kungx gorngv taux gorngv meih sienx nyei mienh hnangv meih zoux longx nor, meih nyei lingh wuonh bung duqv longx aqv. Aav, meih zoux waaic nor daaih zuqc dingc zuiz hnangv. Kungx njaaux taux mv bung njaaux zoux longx nyei jauv, njaaux zoux waaic jauv hnangv. Mv baac, mbuo nyei zaangc siqv mbuo buatc mv baac, mv baac, sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh maaih lengc jeiv nyei se mbuo buatc wuov norm lengc jeiv jiex nyei se njoux en. En, mbuo gorngv en, Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo, baeqc baeqc bun mbuo, mbuo mv zuqc maaiz, maaiz yaac maaiz mv duqv. Janx-Taiv waac gorngv แลกด้วยชีวิต, mv baac maaiz mv duqv. Mv norm njoux en naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Ih hnoi gorngv taux mv norm nyei title mbuo ih hnoi gorngv nyei wuov, haaix dauh se gorngv njoux en aqv. Mv baac Thanksgiving laengz zingh zipv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Naaiv njoux en nyei jauv, dangh mbuo mangc gorngv mangc deix ih hnoi yie, mbuo mangc yiemc Ging-Sou ndaangc, mienh muoz-doic. Tov mienh muoz-doic koi Ging-Sou yiem Matv-Taai Sou 20 zaang da'yietv yiemc. Naaiv Tin-Hungh Ziouv Yesu gorngv nyei diuh waac-beiv. Matv-Taai Sou oc, mienh muoz-doic aac. 20 zaang da'yietv yiemc oc. Yie ganh doqc bun mbuo mienh muoz-doic muangx jienv mangc, muangx jienv ninh gorngv, a'ngunc huingx nyei waac-beiv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei, gunv mienh se hnangv dauh a'ngunc huingx nyei ziouv nor. Lungh ndorm ziouv nyei ninh cuotv mingh lorz mienh tengx ninh zoux a'ngunc huingx nyei gong, caux gong mienh dingc ziangx bun horpc mienh bouc tong cingv nyei, cingv yietc hnoi nyei gong-zinh. Huingx ziouv ziouc paaiv ninh mbuo mingh wuov huingx zoux gong. Lungh ndorm, lungh domh ndorm, nduoh norm ziangh hoc, huingx ziouv aengx mingh wuov hei buatc deix mienh souv jienv wuov maiv zoux haaix nyungc. Ninh ziouc gorngv, Meih mbuo yaac mingh yie nyei huingx zoux gong maah! Gong-zinh horpc zuqc buziex yie ziouc bun mbuox wuov meih mbuo. Ninh mbuo ziouc mingh aqv. Gorngv, lungh ziangx aanx 12 norm ziangh hoc, aengx caux njiec aanx buo norm ziangh hoc, ninh fih hnangv nyei lorz mienh zoux gong. Lungh aanx, lungh maanz hmuangx deix, aav lamh biaa norm ziangh hoc, huingx ziouv aengx mingh wuov hei buatc deix mienh souv jienv wuov. Ninh ziouc gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc ziangh hnoi souv jienv naaiv henh henh nyei maiv zoux haaix nyungc? Ninh mbuo dau, Weic zuqc maiv maaih mienh cingv yie mbuo zoux gong. Huingx ziouv ziouc gorngv, Wuov nyungc meih mbuo yaac mingh wuov huingx zoux gong maah! Aav lamh hmuangx, huingx ziouv mbuox ninh nyei gunv gong mienh, heuc gong mienh daaih koi gong-zinh bun ninh mbuo dongh daaih zoux nqa'haav wuov deix oix zuqc bun ndaangc, daaih ndaangc wuov deix oix zuqc bun nqa'haav, bun nqa'haav. Da'juov yiemc gorngv, dongh biaa norm ziangh hoc cingx duqv jiez gorn zoux gong nyei wuov deix duqv buangv yietc norm, yietc hnoi nyei gong-zinh. Hnangv naaic, cingv ndaangc wuov deix laaix duqv gauh camv, mv baac ninh mbuo fih hnangv nyei duqv buangv yietc hnoi nyei gong-zinh hnangv. 11 gorngv, ninh mbuo zipv gong-zinh mingh yaac ngopv huingx ziouv. Ninh mbuo gorngv, Nqa'haav daaih wuov deix kungx zoux nduqc norm ziangh hoc nyei gong hnangv niaa. Nyaanh meih corc bun caux yie mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo ziangh hnoi zuqc nyutc hui yaac zoux gong gauh kouv ninh mbuo. Huingx ziouv ziouc dau wuov deix gong-mienh, Youz aac, yie maiv zeiz pienx meih lorqc. Meih maiv zeiz caux yie gorngv dingc ziux gong-hnoi nyei nduov gong-zinh fai? Dorh jienv meih nyei gong-zinh nzuonx aqv oc. Nqa'haav cingx daaih dauh, cingx daaih, nqa'haav cingx naaiv deix, naaiv dauh yie oix bun zoux meih fih hnangv, fih mbuoqc, caux meih fih mbuoqc. Yie ganh nyei hnyouv, yie ganh nyei nyaanh maiv zeiz sueih yie ganh longc, ganh longx. Buatc yie zoux hnyouv ndapv hnyouv longx, meih mueic jiev fai? Yie zoux hnangv, Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Hnangv naaic nqa'haav wuov deix oix duqv yiem wuov ndaangc. Yiem wuov ndaangc wuov deix oix zuqc yiem nqa'haav. Gorngv daaih ngaatc muotv nyei, norm dorngx naaiv benx waac-beiv. Weic haaix diuc diuh waac-beiv yie aengx gorngv taux gorngv en nyei jauv, wuov diuh waac-beiv naaiv, mbuo ei mbuo doqc mangc naaiv, Yesu gorngv nyei waac-beiv se gorngv taux gorngv, yietc hnoi muangx ninh mbuo cingv gong-zinh, yietc jaax Li^an nyei jauv nyei gong-zinh. Cuotv ninh zoux gong nyei wuov naaiv maaih deix ndorm naaiv bun mbuo mangc aqv. Maaih camv jauv mienh nyei, lungh ndorm ziouv nyei luoh norm ziangh hoc, lungh aanx, aengx lungh maanz deix, 3 mong ziangh hoc, aengx maaih 5 mong ziangh hoc, maaih biaa jauv gong mienh daaih zoux gong. Zoux gong nyei ninh gorngv ziangx gong-zinh mi'aqv. Liuz zoux gong nyei ziangh hoc se hnangv mbuo doqc mbuo haiz mbuo ngaatc muotv gorngv mingh nor. Liuz dongh naaic, taux gong-zinh nyei ziangh hoc, ninh mbuo laaic gorngv hnangv haaix nor, ninh mbuo gorngv, heuc daaih nqa'haav deix nor bun jienv yietc ndorm ndaangc, bun jienv yietc hnoi gong-zinh ninh gorngv, ninh gorngv jaax nyei. Hnyouv wuov deix gorngv ndie nor, longx longx nor nziex corc ndaav mbo laangc mbo nor. Aav dangh taux ziangh hoc naaic bun yietc nduov daaih yietc naaic daaih Li^an hnangv, daaih bun yietc ndorm hnangv aqv. Hnyouv maiv daaih. Gong-zinh gorngv, yie maiv piex meih nyei, mbuo gorngv ziangx agreement mi'aqv, gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Meih weic diuc hnyouv, hnyouv deix yiem aqv. Mbuo baamh mienh nor, buatc mienh duqv longx nor, mbuo haiz hnyouv jieqv. Buatc mienh duqv longx nor, hnyouv maiv daaih. Liuz mbuo mangc nduov njoux en nyei jauv. Naaiv se nduov njoux en, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, njoux en se daauh norm duqv njoux nyei jauv yiem Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu aqv. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu mbuo jangx mbuo buatc wuov Tin-Hungh sung baeqc sung yietc dauh ziangh maengc nyei Dorn njiec baamh gen bun mbuo, mbuo hiuv zuqc maaiz, mbuo hiuv zuqc bietv Tin-Hungh nyei njoux en nyei jauv. Laaix Ziouv Yesu mbuo cingx duqv njoux. Duqv njoux se yiem ninh nyei lingh wuonh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, yiem deic nyuoqc cuotv daaih bieqc Tin-Hungh nyei wuov yietc liuz orn-lorqc nyei dorngx. Njoux en naaiv da'yietv diuc, da'yietv bouc jiez gorn duqv njoux nyei jauv, mienh muoz-doic, weic Ziouv Yesu. Da'nyeic, njoux en eix leiz se Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, baaix taux mbuo nyei ปัญหา nyei jauv, bun mbuo taux mbuo zuiz-mienh nyei jauv, hnamv taux mbuo. Gorngv yie oix njoux mv baac mienh nyei hnamv, korv-lienh ninh, Tin-Hungh baaix taux mbuo jauv. Naaiv se Tin-Hungh njoux en, gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh mbuo bung nyei jauv, aengx gorngv taux mbuo nyei buonv-sin yiem seix zaangc nyei jauv. Da'faam, mienh muoz-doic, duqv zipv dongh maiv puix duqv zipv nyei jauv. Aav dangh mbuo mangc gorngv muonc nyei waac-beiv, mbuo dongh mbuo mv horpc zipv nyei mbuo yaac duqv zipv. Naaiv se njoux en, baeqc duqv zipv nyei jauv hnangv yie naaic gorngv mbuox mienh muoz-doic naaic gorngv, yie nyei maaih deix duqv, mbuo duqv zipv baeqc, mbuo zungv mv horpc zuqc. Mbuo cuotv seix daaih benx baamh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en naaiv longx, mbuo zungv duqv zipv naaiv Tin-Hungh nyei en. Mbuo mangc E^fe^so Sou ndaangc, mienh muoz-doic aac. Tov aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc deix mingh. E^fe^so Sou 2 zaang, yie ga'sie yie funx gorngv naaiv gorngv Bible class, yiem Ephesians, E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Tov mienh muoz-doic tengx jienv mangc oc. Hnangv nor dangh mbuo laaic gorngv yie gorngv daaih nziex fai gorngv bun gorngv deix mv zeiz mv ei Ging-Sou, yie ei ganh mienh gorngv daaih hnangv nor. Yiem 8 yiemc, 8 yiemc, ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mienh haic. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc nangh daaih. Ziangh jienv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaic zoux weic nqa'haav gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh nyei, ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh nyei, ninh ndongc naaic hnamv mbuo. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh seix meih mbuo ganh zoux nyei sic, zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh en, zingh nyeic. Yie la'zuqv hnamv norm dorngx zingh nyeic aac, baeqc baeqc duqv, baeqc baeqc mienh gorngv nduov hungh hec duqv hungh hec ndortv. Naaic se gorngv nduov zingh nyeic jauv mv baac naaiv mbuo hungh hec nyei duqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo daaih. Mbuo zieqv Tin-Hungh nyei en gorngv waaic naaiv, mbuo ei mbuo ganh nyei baamh mienh mbuo daic mi'aqv. Cuotv seix daaih hnangv gorngv yie gorngv maaih Bible class, mbuo cuotv seix daaih benx naamh gitv nyei buonv douc daaih. Maaih ndie-laengc yiem mbuo nyei maengc zeiv mi'aqv, maaih zuiz nyei maengc yiem mbuo zeiv, mbuo nyei maengc zeiv mi'aqv, mbuo horpc duqv deic nyuoqc aqv. Mv baac mbuo baeqc duqv Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo. Ei yiemc Ging-Sou gorngv aqv, mbuo mv zeiz mbuo ei mbuo nyei banh zeic zoux, mbuo bienv daaih nyei jauv mv zeiz. Mv baac ei Tin-Hungh buatc. Tin-Hungh hnamv baamh mienh aac, ninh yaac mv hnamv gauh camv jiex meih. Ninh mbuo ih zanc ndongc naaiv ninh hnamv dingc mi'aqv. Ninh yaac mv haih gauh camv naaiv, ninh mv haih hnamv meih gauh camv naaiv. Ninh yaac mv haih hnamv haaix dauh gauh zoqc naaiv. Ninh mbuo dauh dauh baengh baengh nyei. Mv baac janx gorngv nduov hnamv nyei jauv naaiv dingc mi'aqv. Mv baac hnangv gorngv Tin-Hungh oix mv dauh mi'aqv, oix mv dauh naaiv gauh camv deix, oix mv dauh gauh zoqc deix. Weic haaix diuc? Tin-Hungh ninh nduov hnamv mbuo buatc Apc^laa^ham mbuo, Mose mbuo, E^li^yaa mbuo, mbuo naaic E^li^yaa Tin-Hungh gauh oix ninh. Mv baac ninh hnamv nyei jauv baengh baengh, oix nyei jauv caux hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh ninh buatc haaix dauh ninh longc haaix dauh, ninh oix haaix dauh caux dauh gorngv waac. Hnangv nor mbuo ninh hnamv nyei jauv ninh mv gauh hnamv haaix dauh gauh camv yaac gauh zoqc, weic zuqc ninh hnamv nyei jauv mbuo naaic. Mbuo mangc yiem, gorngv yiem naaiv diuh waac-beiv nyei jauv mbuo buatc maaih biaa jauv gong mienh. Jangx gorngv maaih biaa jauv gong mienh duqv cingv daaih zoux gong mienh norm fingx. Da'yietv jauv lungh ndorm ziouv, lungh ndorm ziouv zoux gong mi'aqv. Hnangv mbuo mingh zoux gong ndorm naaiv, 4 haaix mong mingh duqv ziouv, mv baac nyeic jauv lungh ndorm, domh ประมาณ 9 โมง ziangh hoc, domh lungh ndorm ziangh hoc, aengx ziangx lungh aanx, aengx njiec aanx buonv ziangh hoc, la'biaa ziangh hoc. Dongh norm dorngx mienh muoz-doic aac, mbuo mangc taux norm dorngx mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux nziouv liuz duqv zipv mbu'ziex liuz, haaix dauh nduov horpc duqv zipv duqv nyaanh camv, haaix dauh zipv nyaanh zoqc. Hnangv janx mbuo doqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ei norm dorngx naaiv muangx daaih mbuo horpc duqv zipv duqv camv deix, zoux nziouv deix, Tin-Hungh mv baengh fim yaac hnangv nor, jangx mv baengh fim nor yaac zoux nziouv. Mv baac mbuo gorngv ziangx horpc mi'aqv. Tin-Hungh nyei en baeng baeng fih hnangv nyei. Mbuo mienh naaiv yie ei taux gorngv taux baamh gen ziangh hoc, gorngv taux baamh gen ziangh hoc naaiv mbuo haiz mv daaih aqc, buatc ninh duqv longx, duqv gauh camv mbuo mv jieqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh mv deix naaiv, mbuo benx da'haav laai wuov jauv mienh, number the last, wuov 5 โมงเย็น wuov deix aqv. Zoux gong nyei wuov deix dongh deix aqv. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh mbuo ganh maaih deix baav naaic, mbuo hiuv aqv. Gorngv beiv da'yietv zipv mv deix gong mienh naaiv maaih yietc diuc oc. Da'yietv zipv gong zinh nyei ziangh hoc, ziouv zorqv mangc, bun dorngc nyaanh yie mborqc hungh ziouv meih. Yie zoux nduqc mong gong hnangv niaa, norm ziangh hoc gong hnangv, meih bun nyaanh liuz ziangh hnoi nyei gong nyei aqv, yie gengh bun dorngc hnangv, yaac surprise nyei. Hungh ziouv bun dorngc yie mborqc. Haiz hnyouv, haiz jangx hnyouv maiv nangc daaih, haiz jangx gorngv mbuo ganh deny, mbuo ganh ปฏิเสธ mbuo ganh nyei. Naaiv mbuo yie mv puix duqv zipv deix gong-zinh. Gengh mv puix duqv zipv naaiv yietc hnoi gong-zinh nyei. Yie zoux nduqc mong naaiv gengh mv puix duqv zipv yaac. Hnangv nor, maaih deix naaic mbuo ganh haiz mv puix duqv zipv Tin-Hungh nyei en, mv puix sou jienv naaiv gorngv waac mv puix jienv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac mbuo yaac duqv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv mv deix gong-mienh nor, haiz mv puix duqv zipv ih hnoi nyei gong-zingh, mv baac mbuo duqv zipv ih hnoi gong-zingh. Naaiv mbuo Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Liuz mbuo buatc mv deix mienh dongh ninh mbuo souv jienv nqa'haav laai, souv jienv ตลาด, ninh mbuo souv jienv henh henh, ninh mv maaih gong zoux. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo, mbuo yietv doqc guaih doqc jiex mingh nor, laaic gorngv deix mienh naaiv lueic fai daaih aqc fai mienh mv cingv mienh nduov daaih mv buatc ninh mbuo. Longx-longx dongh mv deix gong-mienh naaiv daaih ndaangc jiex dongh wuov mbuo cingv wuov deix. Taux souv jienv ตลาด, souv jienv wuov zinh-peng mv nangc, wuov mangc mv nangc henv mv nangc gaangc, mienh samx cingv mienh mangc piex mi'aqv. Mienh mangc piex ginv cuotv maiv longc, mv cingv mienh zoux gong nyei mienh. Baamh mienh mangc daaih buatc zoux mv cuotv mv longc zoux gong nyei mienh. Daaih sienv ninh mbuo zengc njiec wuov deix mingh, Tin-Hungh za'gengh ninh deix cuotv daaih aengx bun gong-zingh fih mbuox nyei. Dongh norm dorngx mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh jauv, mbuo maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo haiz sin ndaangc nyei ziangh hoc, mbuo benx mienh waaic mienh, baamh gen zungv haiz sienv guangc nyei mienh aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei en ninh njoux mbuo cuotv daaih, dorh mbuo cuotv daaih maaih deix naaic mienh zungv baamh gen zungv mv ginv mbuo zoux gong nyei aqv. Hnangv deix naaiv mv ginv mbuo zoux ninh mbuo gong-mienh aqv. Mv baac Tin-Hungh mv mangc faix haaix dauh. Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih benx ninh zien naamh nyouz, weic bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv mbuo benx ninh naamh nyouz. Mbuo zuqc haiz maiv puix aqv, duqv mbuo zipv norm njoux en. Mv baac maaih deix naaic mbuo hietv duqv zipv longx daaih, mbuo aengx duqv Tin-Hungh njoux en. Mbuo mv haih duqv zipv, mbuo zipv daaih mv baac aengx duqv mi'aqv. Hnangv jaax yie gorngv Bible class nor, daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh oix zuov daaih mv baac zuov zuov douc, mbuo mv maaih noic zuov duqv. Jiex mingh nyiec i buo hlaax nyieqc, daux gaux tov liuz i buo hlaax nyieqc, Tin-Hungh ziouc haiz bun jienv mbuo, mbuo zungv naaic maiv jangx maiv naaic mbuo tov wuov Tin-Hungh dau mbuo daux gaux aac, mbuo laaic gorngv gaax banh zeic. Mv deix gong-mienh naaiv mbuo zipv nyei ziangh hoc, mbuo zipv nyaanh daaih mbuo gengh haiz wuov, hnangv beiv taux yie nor, yie mbuo mueic youc cuotv nyei. Yietv taux yietv zipv gong-zinh daaih maiv mangc aqv, naaiv gong naaiv camv haic nyei aqv. Wuov deix laaic gorngv ninh mbuo duqv aqv, dangh huv nzuqc mbuoqc nyei aqv. Maaih deix hnyouv mungh weic zuqc ba'laqc hnyouv gauh longx gauh hnyouv haiz mv puix duqv zipv, ba'laqc waaic gauh mv puix duqv zipv deix nyaanh mv baac duqv zipv mi'aqv. Maaih deix haiz zoux gong lauh gauh yaac duqv zipv weic jieqv. Mbuo dongh zueiz jienv deix mienh muoz-doic mbuo zuqc hnamv taux mbuo zueiz jienv ih hnoi naaiv Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo. Baeqc duqv zipv taux Ziouv Yesu nyei nziaamv, njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, mbuo mv zuqc benx zuiz nyei naamh nyouz. Mbuo taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, mbuo nyei mbuox yiem Tin-Hungh nyei nduov nza'hmien, mbuo hniev mingh lorz Tin-Hungh weic a'hneiv Tin-Hungh nyei nziaamv, Tin-Hungh bun liouc taux Ziouv Yesu daaih bun taux mbuo, baeqc bun mbuo. Haaix dauh gaeqv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh muoz-doic aac, zipv norm njoux en naaic yiem mbuo maengc, bun mbuo maaih norm hnoi nqa'haav hingv mbuo haih duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien yietc zungv benx mienh jiu-baang mienh muoz-doic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv norm dorngx naaiv longc jienv jiex, buoz-zaangc maaih camv nyei, gengh nyei buoz-zaangc haaix dauh yaac jangx longx nyei. Mv baac hnangv yie gorngv naaiv X-ray machine hnangv, haih ziux cuotv meih nyei zuiz, meih hiuv duqv gorngv meih maaih zuiz hnangv, mv haih njoux meih. Weic zuqc mv maaih norm en, mv maaih norm njoux en taux bun mbuo. Mbuo zueiz jienv deix mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en mi'aqv. Ih hnoi mbuo buangv hnyouv laengz zingh zipv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv norm njoux en bun Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih caux mbuo dongh yiem, laengz guangc mbuo zuiz. Ei jangx doqc yiemc Ging-Sou gorngv, yiem ei Ging-Sou Tin-Hungh mangc mbuo horpc daic laaix, mv baac mbuo sun ziangh jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo se hnangv ga'naaiv, nqa'haav laai wuov guanh mienh, gorngv mbuo se benx nqa'haav laai guanh mienh aqv, gong-mienh. Mbuo mv horpc duqv zipv naaic, camv mbuo duqv zipv nyei en. Dongh mv deix jauv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo duqv zipv liuz, ih hnoi mbuo aengx taan naaic bun taux mienh. Mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei en njoux liuz mbuo maengc zeiv, mbuo yaac gorngv mienh muangx. Mbuo mv zeiz dongh biopv jienv, mbuo mv gorngv taux, mbuo nyaiv mv gorngv taux, mv zeiz hnangv gorngv mbuo za'gengh hnamv mbuo Tin-Hungh, mbuo duqv zipv norm en, mbuo zieqv duqv mbuo ganh duqv zipv Tin-Hungh en liuz, mbuo mingh taan naaic bun mienh muoz-doic caux jienv hiuv. Dongh gaengh sienx mienh hnangv jiex gorngv nor, mbuo mv haih guangc mbuo nyei ziangh hoc bun ziangh hoc mingh tengx jienv sienx. Mbuo maaih deix mienh gorngv, yie buatc sienx Yesu mienh maaih lamh longc. Sienx Yesu mienh aah, zoux mv cuotv haaix nyungc. Yie haaix zanc yaac gorngv taux wuov zanc yie maaih bieiv yiem nyei ziangh hoc, yie gorngv mbuo maaih bieiv muangx gorngv maah. Mbuo yiem America naaiv bung naaiv mbuo mangc, president naaic m'sieqv dauh sienx Yesu mienh, sienx Tin-Hungh mienh. Meiv Guoqv deic-bung naaiv 400 lengh hnyangx hnangv. Gauh za'lou jiex Janx-Kaeqv deic-bung jiex 20000 hnyangx, dongh naaiv siepv Tin-Hungh ceix en bun. Naaiv mbuo mv baac guai president nyei. Mbuo biaux guoqv mienh naaiv mbuo mv baac guai jiex America nyei president. Mbuo yaac mv baac guai jiex wuov naaiv zoux gong zoux bun nyei mienh nyei naaiv lungh ndiev, sai yiem sin zuqc haaix guai. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mbuo yiem haaix daaih. La'buo mienh duqv mienh doqc Ging-Sou wuov la'ngaengc Tin-Hungh nyei en. Lomh nzaangc mv haih bieqc zuqc tengx mienh, tengx tov mienh, tengx mbuo jiu-baang, mv baac mbuo laengz ngaengc Tin-Hungh nyei en. Buatc mienh nduov sienx Tin-Hungh zuqc wuov guai, mienh zungv laengz sienx laengz sienx Tin-Hungh, mbuo nyungc hnangv zoux mbuo ga'naaiv mv sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo zorqv daaih mangc liuz, mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei en bun taux norm deic-bung naaiv njien-youh. Mbuo horpc zuqc Tin-Hungh, horpc zuqc laengz Tin-Hungh nyei en seix. Nyei en Ging-Sou sou ninh yaac gorngv taux naaic. Mbuo jangx mbuo yaac duqv doqc deix mi'aqv. Yiem Lugaa Sou, mbuo mangc taux gorngv mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei en nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem norm dorngx ninh gorngv taux, mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux maaih dauh m'sieqv dorn. Yesu bieqc taux Simon nyei biauv, maaih dauh m'sieqv dorn zieqv duqv gorngv Tin-Hungh njoux en taux ninh maengc aqv. Ninh mingh taux wuov nyiemv dorh wuom-mueic njiec ninh wuov jienv Yesu nyei zaux, longc ninh ga'biei jaaix jiex haaix dauh dorh m'sieqv dorn haaix dauh mv oix ga'biei nzueic. Yie mbuo m'jangc dorn ga'biei baeqc nzengc, mv baac zungv haaix oix ga'biei nzueic, mv baac m'sieqv dorn ga'biei nor gauh longc jienv jiex aqv. Nor gauh oix nzueic jangx gorngv buang maa buang sa'biei yiuc zipv sin pomx. M'sieqv dorn nzueic jangv ninh ga'biei, m'sieqv dorn naaic goux longx ga'biei. Mv baac naaic hnoi Yesu bieqc Simon nyei biauv mingh, ninh dorh ninh ga'biei longc hnamv jiex nyei dorngx, ninh guoqv lungh sortv Yesu nyei zaux. Ninh zieqv duqv Yesu nyei en, zieqv duqv njoux en, zieqv duqv Yesu nyei hnamv. Ninh laengz longc ninh nyei ga'biei mingh sortv jienv Yesu nyei zaux. Norm dorngx mbuo mangc taux, gorngv mbuo zieqv duqv Yesu nyei en liuz, mbuo hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix nor zipv jienv Yesu daaih, mbuo aengx hnangv haaix nor wuov mbuo nzuonx. Yiem Lomaa Sou mbuo mangc dien, mbuo lomh nzoih doqc mangc Lomaa Sou. Yiem Lomaa Sou 9 zaang 15 yiemc, da'gauh zaang, 15 yiemc, 16 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv taux gorngv, yiem yie zien yie oix zuqc yiem wuov 14 yiemc gorngv, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, Tin-Hungh maiv baengh fim fai? Zungv maiv zeiz. 15 yiemc gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, Yie oix korv-lienh haaix dauh, yie ziouc korv-lienh wuov dauh korv-lienh. Oix zoux longx bun haaix dauh, yie ziouc zoux longx bun wuov dauh. Hnangv nor Tin-Hungh ninh korv-lienh dauh dauh bun mienh. Tin-Hungh korv-lienh dauh dauh, ninh oix zoux longx bun wuov dauh. Ninh mv gorngv jienv jangx gorngv เลือกที่รักมักที่ชัง mv zeiz hnangv naaic. Ninh gorngv yie ginv dauh, yie buatc ninh jangx mangc daaih maaih ธนาคาร บัญชี nyaanh gauh camv deix, yie ginv dauh, mv zeiz hnangv naaic. Ninh dauh dauh ninh baengc, ninh oix hnamv haaix dauh ninh hnamv haaix dauh, naaiv Tin-Hungh mbuo maiv haih aapv. Tin-Hungh nyei oix bun hnamv deix gorngv nor, ninh hnamv mv dauh camv jiex, hnamv mv dauh zuqc mbuoqc naaiv aqv, jangx gorngv top, top at the bottom, gu'nguaaic ga'ndiev mbuoqc naaic hnangv, ninh hnamv mangc gauh camv jiex haaix dauh ga'ndiev jiex mv maaih. Hnangv nor mienh muoz-doic mbuo buatc deix Ging-Sou ih hnoi Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo zipv daaih Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo zuqc hinc Tin-Hungh nyei en cuotv bun mienh buatc. Mbuo nyei muoz-doic, cien-ceqv, njaaux doic, zoux gong doic, Tin-Hungh njoux en se yiem Ziouv Yesu daaih hinc cuotv. Ninh mv hinc cuotv ninh ganh bun mbuo mangc mv baac ตัวแทน Tin-Hungh nyei se njoux en, se Ziouv Yesu hinc cuotv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daic nziaamv liuz bun mbuo. Ninh oix njoux mbuo dauh dauh mienh. Ninh mv oix bun mbuo ndortv deix nyuoqc taux mbuo wuov luoqc seix ziangh hoc. Ninh oix njoux mbuo lingh wuonh caux ninh nyei wuov yietc liuz mangc duqv mangc doic ninh nyei dorngx. Tin-Hungh njoux en gengh hlo haic, mienh muoz-doic, mbuo mv zaih, mbuo yaac mv zaih maanz. Haaix dauh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, maiv duqv zuov lauh, zuqc sienx Tin-Hungh. Haaix dauh mv gaengh jiex wuom nyei leiz, maiv duqv zuov lauh. Jiex wuom nyei leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, 100% benx Tin-Hungh nyei zien wuov, benx Tin-Hungh naamh nyouz wuov, mbuo maaih dorngx kaux maaih dorngx hnamv. Mv zeiz nor dangh kaav laai zoux mbuo mangc mv buatc mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo maiv qangx jiex wuom nyei leiz, maiv qangx zipv Tin-Hungh nyei waac, duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih, Tin-Hungh bun jienv mbuo, mbuo yaac mv longc. Yie gorngv aqc gorngv bun mbuo muangx, bienh hnangv naaiv zoux. Maaih dauh janx ninh mbuo gorngv gouv, maaih i hmuangv nor, ninh mbuo naaic baac nyanc nduov guaaic gau, daaih mv hiuv nyungc aqv. Korv-lienh jomc gorngv gongx daaih. Tin-Hungh bun dauh fin-mienh daav za'eix hnangv nor tengx ninh yaac maiv maaih norm hnoi nor zorqv nzunh jiem daaih dapv jienv mbuoqc liuz jienv ninh nyei gaengh ndaangc norm dorngx. Gaav daaih daaih lov naaiv daaih ninh nzuonx naaic nor ninh ngorc horpc zuqc norm nzunh jiem nor ninh ndongc haaix aac, jaiv daaih mangc leiz nor ninh butv zoih nyei yiem aqv. Weic zuqc wuov ninh ngorc horpc zuqc nzunh jiem qiex jiez zanc nyei zoih jienv naaiv mi'aqv. Bun mienh lorz buatc nzaaux jienv mi'aqv. Ba'baeqv bun daaih yaac mv oix longc, mv haih zipv, zipv duqv Tin-Hungh nyei en zanc mv longc. Ih hnoi mbuo zipv buatc Tin-Hungh nyei en mi'aqv, mbuo zipv duqv mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo muoz-doic, mbuo jangx jienv ih hnoi mbuo mv lauh nyei Thanksgiving nyei wuov jiex mi'aqv, mv baac mbuo nyei hnamv Tin-Hungh nyei jauv mbuo liuz hnangv zanc, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo liuz hnangv zanc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.